Khristu sunga kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 1 a neu 43 pan 51na sungah Topa Jesu le Philip a kimuhna le Philip le Nathanael a kimuhna, Philip in ah Nathanael pen Topa Jesu tawh a kimuhsakna hih thute i mu hi. A masa pen in ah hih Lai Siangtho i et ciangin bang mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah Philip a muh ciangin ka nung hong zui in ci-in sam hi. Philip in ah thakhatin zui pah hi. Tua a zuih ciangin ah Topa Jesu i hoihna phatnate mu ahih manin lungdam mahmah hi. Topa Jesu tawh a kimute i a lungdamna thu Philip in na khansa, a lungsim sungah na thei ahih manin, amah in ah Nathanael tawh a kimuh ciangin ah bangci gen hiam cih leh, Moses in thukham sungah ama thu a gelh, kamsangte in zong amah tawh kisai a na genkholh, a na gelhkholh ahi Joseph tapa Nazareth khuami Jesu ka mu hi ci-in ah hoihtakin ah a lawmpa kiangah na gen hi. Ahi zongin ah Nathanael in ah ahih leh um lo ahih manin, Nazareth khua panin tua bang mi om thei ding hiam ci-in ah na dawng kik hi. Na dawng kik hi mah taleh Philip in bangci teitei, hong pai inla hong en in, come and see, hong pai inla hong en in ci hi. Tua cih ciangin ah Nathanael in zong um lo phial mah taleh va en teitei hi. A en dingin a va pai ciangin ah Topa Jesu in ah Nathanael pen na mu masa ahih manin bangci dawn hiam? En un, hih lai-ah a lung, a sunga zuauna khat zong a om lo Israel mi taktak khat a om hi ci hi. Nathanael i a lungsim hoih lam pen Topa Jesu in na tel sinsen in ah, tua a telna thu mite lakah na genkhiat ciangin ah Nathanael in zong lamdang sa in, hih ka nuntakna hong theipa pen tua Nazareth khuami Jesu mah hi ding hi ci um ahih manin ah, Rabbi, Sia aw ci-in ah sam in ah, tua panin ah aman zong Topa Jesu na mu, na um, na nuntakpih hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a mute hih Lai Siangtho in nam nih ei teng theisak hi. A masa pen in ah Philip in ah thakhat thu in zuan pah. A nihna, Nathanael in ah a lawmpa i a gen tungtawn pan mu hi. Tua ahih manin ah eite in ah Philip bangmah in ah i lawm i gualte tungah zong Topa Jesu thu i gen sawnsawn ding kisam hi. Tua hileh amaute in zong Topa Jesu na mu thei ding hi, ei a musate in ah. Tua khit ciangin ah a mu nai lote in ah bangci ding? Nathanael etteh ding. Nathanael i ettehna ah um pha kei leng zong i lawmte in hong gen ahih manin ah pai ding, va en ding ci-in ah va en limlim lehang Topa Jesu tawh i kimuh leh i lung hong nuam ding hi. Tua ahih manin ah Nathanael in zong um lo pipi in a et ciangin ah Topa Jesu in ama i a hoihnate na thei khin ahih manin ah aman zong um pah in ah nopsakna ngah pah hi, lungnuam hi, a zonzon mu hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i cih pen eite in ah i zon leh aman ah eite a hong ngak ahih manin ah i zon ah, i zon nak leh a mu ding i hi hi cih pen hih Lai Siangtho in ah hong telsak hi. Tua ahih manin eite in ah Topa Jesu pen itna tawh i zon leh i mu ding hi. Tua ahih manin ah i um kei phial zongin, i um taktak kei zongin ama omna dinga a kibawl mun siangtho ahi biakinn sungte ah zong pai-in thu ngen lehang thupha kingah ding hi. Um semsem leng thupha ngah semsem. Ahi zong um lo pipi man zong thunget zong manpha hi cih kong gen nopna hi. Tua um lo pipi mah a tamveipi na nget ciangin ah na ngahna na theih khit teh ung um semsem ding. Tua ahih manin ah biakinn sung khawng zong thunget ding thei lo, ut lo pipi in ah pai-in daitakin tu in ah, siangtho pumpi mai-ah daitakin tu in ah om lehang pen i pusuah kik ciangin ah i lung hong nuam mahmah hi. Tua pen Pasian thu um lo mi tampi takin zong teci pang khin hi. Mun siangtho a lut limlim nak leh. Tua ahih manin ah a um lote nangawnin zong, tuma a Nathanael in zong um lo pipi a pai hangin ah, tua amah a mu Topa Jesu in ah ama i lungsim hoih lam na theih manin ah itna tawh a na sanna thu i theih mah manin, eite in zong lunglut lo pipi a thunget zong a thupi hi cih zong hong phawksak nuam ing. Ahi zongin ah lunglut in ah ngen leng pen a hoih pen hi. Pawlkhatte zong Pasian um lo pipi mah in ah thu a nget teitei le a ngah veve zong om hi. Tua ahih manin ah i um pha kei phial zongin ah mi gen hang bek tawh hih ci-in novena bawl lecin hih bangin thupha ngah ding hi teh cih i lawm i gualte gen sawnte zong i um kei zongin kisin limlim lehang tua leh a manphatna i thei ding hi i nuntakna ah. Tua ahih manin ah pawlpi hong hilh thute khat veivei ciangin ah Missa biakpiakna va kihel in ci-in hong kihilh ding hi. Ut pha lopi in ah i pai hun zong om ding, ahi hang i pai loh sangin ah hoih zaw veve hi. Tua khit ciangin ah lawpna tak tawh pai in ah um leng bel a thupi pen, a hoih pen. Ahi zong a um pha lopipi a paite nangawn zong Topa Jesu in ah hih Nathanael a muh mah bangin ah hong musak ding ah, ei hong kikhelsak ding hi cih lungdamna thu tuni Topa Jesu in theisak hi. Tua khit ciangin ah tua munah zong bang ngaihsun nai ding. Pasian thu um, Pasian thu um lo zong thupi masa lo, lungsim hoih a thupitna thu kithei hi. Lai Siangtho sungah midang mi khat na muhdah leh mi that hi teh a cih mah bang. Tuni a sim Lai Siangtho masa, John masa a lian 3 a neu 11 pan en leng zong Kain in ah a sanggampa Abel a thahna thu zong i thei hi. Kain pen a lungsim hoih lo ahih manin a sanggampa na that hi. Topa Jesu tawh kimu hi. Na sanggampa koi ah om hiam dong hi. Aman a lungsim hoih lo ahih manin Topa Jesu a muh hang kikhel zo lo hi. Ahi zongin ah Nathanael ahih leh amah a lungsim na hoih khin ahih manin Topa Jesu tawh a kimuh lian ciangin ah hong kikhel pah hi, upna picing hi. Tua ahih manin a masa penpen in ah Pasian um ta leng um ta kei leng lungsim hoih i neih ding, itna i neih masak ding thupi hi. Tua khit ciangin ah itna nei khin lehang tua i zon ahi Topa Jesu tawh i kimuh ding pen baih mahmah ding a, ei lam pan i zon nak leh Topa Jesu in thakhat thu in ah Nathanael a sap mah bangin hong sam ding hi cih hong phawksak nuam ing. Tua manin kong it thu zui nu le pa le naute, a masa penpen in tuni Lai Siangtho tungtawnin lungsim hoih i neih ding, itna i neih ding thupi masa hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu zong lehang Nathanael bangin ah thakhat thu in mu pah ding hi hang cih hong phawksak nuam ing. A nihna ah Philip mah bangin Topa Jesu a mu khin, a ngah khinte in zong mite tungah i upna thu gen sawnsawn ding cih tavuan nei hi hang cih zong phawksak nuam ing. Tua thute i zuih zawh nangin a kisam thupha namkimte i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.